U današnjem videu ćete gledati kako se tek oguljeno janje peče na ražnju. Svaki put mi u komentarima postavljate pitanja zašto nema glavu i kako mogu da pečem janje bez glave. Da je glava tu, ovaj video bi sigurno bio blokiran, jer mi kažemo da, a YouTube kaže ne. Prije nego provučem prečage, ubacit ću šaku do 2 soli unutra. Šaka i po će biti dosta. Glavna razlika između tek oguljenog janjeta, kao što je ovdje slučaj, i onog što smo pripremali dan ranije, je ta da je meso toplo i samim tim se brže peče. S razlogom sam pozicionirao ražanj visočije kako bi usporio proces pečenja. A da ga požurim, za maksimalno sat 30 minuta bi bilo pečeno, ali bi bilo žilavo. Sad ću vam objasniti kako raspoređujem lagano žar, jer ovdje neću sigurno prvih 40 minuta ništa stavljati. Planiram da ga pečem oko 2 sata i 20 minuta, a nakon toga rizikujemo da ga prepečemo. Dobra stvar je što danas nema vjetra, iako je kraj oktobra. Žar ću lagano pomicati prema janjetu, a novi ugalj kad budem dodavao, redat ću ga iza ovog žara koji je već zapaljen. A ispred ovaj žar prvi koji je bio, kad se on u potpunosti razgori, ja ću ga početi lagano nakon prvih 40 minuta postavljati pod butove, pod plečku i pod vrat. U slučaju da nam vjetar počne prav problem, ražanj ću pozicionirati niže i više ću žara staviti pod janje. Mnogi od vas u komentarima kažu da se moj ražanj okreće u pogrešnom smjeru, to jest okreće se od vatre, a trebao bi prema vatri. Iz vlastitog iskustva mogu da vam kažem da način na koji se okreće ovaj ražanj, pečenje zadržava više sočnosti. Zato što strana koja odmiče od toplote pušta sokove koji se spuštaju na dio koji tek prilazi vatri.
Nakon što sam rasporedio žar, posolit ću janje sa vanjske strane. Prošlo je sat 50 minuta, janje nam fantastično napreduje, polako dobija zlatnu boju. Sad ću ga ponovo posoliti sa vanjske strane, popit ćemo kafu i za nekih 20 do 30 minuta ćemo ići na rezanje i na degustaciju. Kamerman. Evo i za tebe. Izvoli. Hvala. Prijatno. I vidimo se u narednom videu.